dolok bai tongbai nong bai hainai tebo kaisa katal video tui tini hingke chung tini sapri rok no roast khlainai hingke norokani video no pesongnai tongo hingke tifasa bwrui khoroknoi naidi je uansa salagai thujak wnglaimani tini manjaka hingke tini rongkha borok no ভালো মানুষ করেছে কম হয় না আগে কে যাচ্ছে আপনি রানী না হেরানি আইছে কো ওই কো না আপনি রানী ডাকছে না হেরানি আইছে হেরা আইছে ওই না বলা না ইচ্ছা তো ভাইমি সামনে না ইচ্ছা তো ভাইমি সামনে hingke noroknoi mankha chini tifasa bwrui ni tongmung borok khali uansa salam bai mang tongnai laio nului kotor se borok naio khan kibrui rok Hello guys. Video hai ka dikhai nai dung. Kislang borok kai content no bukure katre pa sade. Ati chane. content korike sipak khoi phunungri hingke se tebo views phainai buji khada amtai kislam rok phunui views phaiglak sipak phunuk se views phainai nini Tira kota kaya yak ya ati khai kita Video on? Yes Ani sipak no sampaidik. tifasa bwrui ongoi o one subsli rok bai se video bumtai ke swnam nai negri kono borok hwnkle one subsli se o loi no kosom bai borok sajak buji khada hainjarui borok amtai ke one subsla no potaio Gue ane obo bazai tangka. Loi. Anu bata mo phunu kha nini bata mo bazak kha. Loi. Ani bokoro go phailiya. Ang saimana musungo nini tam baza nang gisa ani nogo phai tam baza phunu phai. Ang nono tai baza ya jat ke rohona wa cheno. Chung phaya nini oro sinabo basa phano nini oro chung thaya nini abo kosom mandai rok o ma marong khanorong ni asong bri bai bumtai ke bri nui naidi salarok se a bwrui rok no paiya asong marong thanga bwrui rok borok no sapri bwrui rok hino tifasa bwrui ongoi se o one sasala kosoma bai one subsli ni abai se video to swnamoi tongkha naigari one subsli ni o lui kosomni bai se kabaklai bumtai ke tongkha naigari bong tong Ani sipak no sampaidik. যখন দাঁড়ায় না এত বড় নাবজু আর নিতে পারে না সেজন্য এখন সে এতটুকু 2 থেকে 3 ফুটওয়ালা দেখে কালা কুকুরের সাথে হান করতে গিয়ে ধরা পড়েছে শালা তোর কারণে তুই উঠলে এত বড় হস কেন এতটুকু হইতে পারস না এখন না খাইয়া মর এর জন্য